tengah luasnya samudra, di dalam badai bergelora, Engkaulah jangkar hidupku. Tak sekalipun ku goyah, firman-Mu terangi langkahku, sumber damai dalam hidupku. Aku aman di dalam-Mu, penyertaan-Mu sempurna. Sepasti mentari bersinar, begitu pun janji-Mu. Dalam segala perkara Engkau turut bekerja. Firman-Mu terangi langkahku, sumber damai dalam hidupku. Ku aman di dalam-Mu, penyertaan-Mu sempurna. Sepasti mentari bersinar, begitu pun janji-Mu. Oh, dalam segala perkara
yang berperang bagiku. Tuhan, Kau yang berperang bagiku. Bukan dengan kuatku, namun karena kasih-Mu. Dalam keterbatasanku, aku berserah penuh. Ku naikkan pujian, berjalan denganmu Tuhan. Ketakutanku sirna, Kau bermegah di dalam kelemahanku. Kau gagah perkasa, Kau Raja yang membela. Kau megah sempurna, Kau tidak terkalahkan. Kuasa-Mu dalamku selalu, Kau kemenanganku. Kuasa-Mu tak tertandingi di surga dan di bumi. Semua janji-Mu pasti kan tergenapi. Kau gagah perkasa, Kau Raja yang membela. Kau megah sempurna, Kau tidak terkalahkan. Kuasa-Mu dalamku selalu, Kau kemenanganku. Kau gagah perkasa, Kau Raja yang membela. Kau megah sempurna, Kau tidak terkalahkan. Kuasa-Mu dalamku selalu, Kau kemenanganku. Tuhan, Kau yang berperang bagiku. Tuhan, Kau yang berperang bagiku. Bukan dengan kuatku, namun karena kasih-Mu. Tuhan, Kau yang berperang bagiku. Tuhan, Kau yang berperang bagiku. Bukan dengan kuatku, namun karena kasih-Mu. Shalom jemaat Tuhan, selamat pagi. Mari kita siapkan hati kita pada pagi ini. Kita menyembah Tuhan bersama-sama. Suci, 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 Tuhan Maha Kuasa. Dikau kami puji di pagi yang teduh. Suci, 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 murah dan perkasa. Allah Tritunggal, agung nama-Mu.
surga bumi kan berseru, kuduslah Tuhan namamu. Suci, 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 Tuhan Maha Kuasa, patut kau dipuji seluruh karyamu. Suci, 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 murah dan perkasa, Allah Tritunggal, agung namamu. Segala pujian bagimu, segenap nafas muliakanmu. Surga bumi kan berseru, kuduslah Tuhan namamu. Segala pujian bagimu, segenap nafas muliakanmu. Surga bumi kan berseru, kuduslah Tuhan namamu. Surga bumi kan berseru, kuduslah Tuhan namamu. Surga bumi kan berseru, kuduslah Tuhan namamu. Haleluya, tiba masanya kita berseru bagi Tuhan. Kau yang membuatku mampu lakukan apapun, sebab kau beri kekuatan. Tak ada yang mustahil. Kau yang mencelikkan mata, bebaskan belenggu, ku hidup beriman. Tak ada yang mustahil. Bukan dari yang kulihat, bukan dari yang kurasa. Dalamku tahu kau bersamaku, ku tahu kau mampu segalanya. Kau yang membuatku mampu lakukan apapun, sebab kau beri kekuatan. Tak ada yang mustahil. Kau yang mencelikkan mata, bebaskan belenggu, ku hidup beriman. Tak ada yang mustahil. Bukan dari yang kulihat, bukan dari yang kurasa. Dalamku tahu kau bersamaku, ku tahu kau mampu segalanya.
beriman. Tak ada yang mustahil. Katakan, ku yakin, ku yakin, ku yakin, ku yakin dalam-Mu. Ku yakin, ku yakin, ku yakin, ku yakin dalam-Mu. Ku yakin, ku yakin, ku yakin, ku yakin dalam-Mu. Ku yakin, ku yakin, ku yakin, ku yakin dalam-Mu. Kau yang membuatku mampu lakukan apapun, tetap Kau beri kekuatan. Tak ada yang mustahil. Kau yang mencelikan mata, bebaskan belenggu, ku hidup beriman. Tak ada yang mustahil. Kau yang membuatku mampu lakukan apapun, tetap Kau beri kekuatan. Tak ada yang mustahil. Kau yang mencelikan mata, bebaskan belenggu, ku hidup beriman. Tak ada yang mustahil. Ku yakin, ku yakin, ku yakin, ku yakin dalam-Mu. Ku yakin, ku yakin, ku yakin, ku yakin dalam-Mu. Ku yakin, ku yakin, ku yakin, ku yakin dalam-Mu. Ku yakin, ku yakin, ku yakin, ku yakin dalam-Mu. Di surga, kami datang Tuhan menyembah-Mu. Dalam hadirat-Mu Tuhan, kami berdiam. Segarkan hati kami Tuhan, jiwa kami Tuhan. Allah yang suci, Maha mulia, Kau disanjung sembah selamanya. Surga bumi pun nyanyikan. Bapa yang kekal, Maha kuasa, Kau disanjung sembah selamanya. Surga bumi pun serukan. Haleluya, haleluya. Oh kudus, kuduslah Tuhan. Haleluya, haleluya. Terpujilah nama Tuhan. Allah yang suci, Maha mulia, Kau disanjung sembah samanya. Surga bumi pun nyanyikan. Bapa yang kekal, Maha kuasa, Kau disanjung sembah selamanya. Surga bumi
serukan. Haleluya, haleluya. Oh kudus, kuduslah Tuhan. Haleluya, haleluya. Terpujilah nama Tuhan. Haleluya, haleluya. Oh kudus, kuduslah Tuhan. Haleluya, haleluya. Terpujilah nama Tuhan. Oh, kami sembahmu, kami sembahmu Tuhan. Haleluya, haleluya. Sembahmu, haleluya, haleluya. Oh kudus, kuduslah Tuhan. Haleluya, haleluya. Terpujilah nama Tuhan. Haleluya, haleluya. Oh kudus, kuduslah Tuhan. Haleluya, haleluya. Terpujilah nama Tuhan. Terpujilah nama Tuhan. Terpujilah nama Tuhan. Haleluya, kami bersyukur Tuhan karena kami percaya Engkau saja Tuhan yang layak dipuji dan layak dimuliakan. Saat ini Tuhan kami bersyukur karena hari ini kami dapat beribadah bersama-sama. Karena kami percaya semua ini adalah anugerah daripada Engkau Tuhan. Dan kami bersyukur dan di dalam ibadah ini dimanapun saat ini jemaat-Mu berada, Engkau hadir dan menyertai setiap kami. Kami percaya melalui ibadah hari ini setiap kami dapat dibangun dan dikuatkan untuk terus bertumbuh di dalam kehidupan kami, dalam hubungan kami bersama dengan Allah. Terima kasih Tuhan. Engkau terus sertai dan pimpin kami. Kami berdoa semua ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Yang percaya katakan amin. Selamat bertemu lagi di dalam kebaktian Gereja St. Patrick Tawau. Kami sangat gembira dan bersyukur karena ada menyediakan waktu ini untuk beribadah bersama-sama dengan kami. Kita juga bersyukur dan mengucapkan tahniah kepada Deacon dan Padri yang telah ditabiskan baru-baru ini, khususnya bagi Archdeaconry bagian pantai barat dan bagian tengah. Marilah kita terus menyokong mereka dalam doa untuk melayani dengan penuh kuasa dan wibawa bagi kemuliaan Tuhan. Pengumuman seterusnya adalah kita juga mendorong seluruh jemaat untuk tidak terlepas mengikuti persekutuan doa BM secara dalam talian pada 10 Mei 2021 jam 8 malam melalui Zoom. Seperti yang telah kita maklumkan bahwa kita akan mengadakan kampanye derma darah dengan tema Titis Darah Amat Berharga pada 1 Mei dari jam 8 pagi sehingga 2 petang.
Dan kini lokasinya telah diubahkan ke unit tabung darah Hospital Tawau. Oleh itu, marilah kita bersama-sama dengarkan apa yang ingin disampaikan oleh Dr. Neo kepada setiap kita. Mari kita saksikan. Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan. Saya Dr. Neo daripada Tabung Darah Hospital Tawau. Di sini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Gereja St. Patrick kerana masih sudi lagi untuk buat penganjuran kempen Derma Darah tahun ini walaupun menghadapi beberapa cabaran sepanjang perjalanan. Salah satu daripada cabarannya adalah penukaran venue pendermaan darah tahun ini. Tahun ini kita akan mengadakan kempen ini di Tabung Darah Hospital Tawau. Oleh sebab penukaran tempat penganjuran kempen derma darah, ada yang tertanya, adakah ia selamat untuk menderma darah di hospital? Jawapannya adalah ya. Ia memang selamat. Sebab walaupun tabung darah terletak di hospital, lokasi dia adalah berlainan dengan ward-ward COVID. Dia di bangunan yang di klinik pakar, blok klinik pakar, manakala ward COVID adalah di bangunan lama. Jadi ada yang tertanya pula, adakah saya akan bertembung dengan pesakit COVID-19 semasa dalam perjalanan untuk buat pendermaan darah? Jawapannya adalah tidak ya. Kita tak akan bertembung sebab pesakit COVID dia akan naik ke ward melalui laluan yang berbeza. Dan oleh kerana dia adalah di hospital, kita ada kaki tangan cleaner untuk memastikan kebersihan tempat di tabung darah dan membersihkan, mensterilizkan sepanjang masa. Di tabung darah, semua kaki tangan kita juga mematuhi kepada SOP yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan semasa menangangi penderma, sebelum, semasa dan selepas pendermaan darah. Dan juga sebilangan besar daripada kaki tangan kita sudah menerima vaksin untuk COVID-19. Jadi, ia adalah selamat untuk datang ke hospital untuk membuat pendermaan darah. Tidak seperti tahun-tahun yang lalu, kempen derma darah tahun ini adalah sedikit berbeza. Sebab satu Tawau ini di bawah Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan setengah kawasan di Tawau di bawah PKPD. Dan disebabkan oleh kawalan ini, kita kehilangan lebih kurang 200 hingga 300 penderma darah setiap bulan. Walaupun hospital telah ada satu plan untuk kasih kurangkan pemakaian darah, tapi dalam situasi tertentu, misalnya kemalangan, ibu-ibu yang mengalami tumpah darah selepas bersalin, pesakit denggi yang tengah berdarah dan pesakit-pesakit thalassemia, mereka kekal dan tetap pakai darah. So kita tak boleh menghalang ataupun kurangkan pemakaian darah untuk mereka. Jadi ada satu pepatah yang mengatakan menderma darah itu seperti mengunyahkan satu nyawa kepada seseorang. Kerana darah ini adalah sumber yang unik dan sampai sekarang kemajuan teknologi masih tidak dapat menghasilkan darah sintetik. Dan oleh itu, darah ini dianggap sebagai hadiah daripada Tuhan. Dan izinkan saya untuk mengundang semua untuk berkongsikan hadiah yang unik ini dengan orang ataupun pesakit yang memerlukannya. Berharap dapat berjumpa dengan anda semua pada 1 hari bulan Mei di Tabung Darah Hospital Tawau. Terima kasih. Justru itu, jika Anda ingin terlibat sama di dalam menyumbang darah, Anda boleh mendaftarkan diri Anda melalui pemimpin sel Anda sebelum 27 April 2021. Marilah bersama-sama kita berbakti kepada komuniti kita. Tuhan memberkati. Masanya untuk memberikan persembahan kita. 2 Korintus 9 ayat 7 hingga 8 mengatakan, hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau kerana paksa. Sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita.
Dan Allah sanggup melimpahkan segala kasih karunia kepada kamu, supaya kamu senantiasa berkecukupan di dalam segala sesuatu dan malah berkelebihan di dalam segala kebajikan. Marilah jemaat Tuhan, kita memberikan persembahan dan persepuluhan kita dengan penuh ucapan syukur dan sukacita. Pemberian persembahan dan persepuluhan Anda boleh dilakukan dengan dua cara. Yang pertama, melalui pemindahan dalam talian ataupun deposit tunai ke akaun gereja. Dan yang kedua, melalui bus dengan mengimbas QR Code seperti yang tertera pada skrin Anda. Seterusnya mari bersama-sama kita datang dengan satu hati berdoa. Dan kita mengistiarkan dalam Mazmur 46 ayat 2 hingga 4. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Sebab itu kita tidak akan takut sekalipun bumi berubah, sekalipun gunung-gunung goncang di dalam laut, sekalipun ribut dan berbuih airnya, sekalipun gunung-gunung goyang oleh geloranya. Mari bersama-sama jemaat Tuhan, kita percaya bahwa Tuhan adalah sumber pertolongan kita, tempat perlindungan kita. Kita berdoa untuk setiap keluarga kita. Dan kita berdoa juga untuk barisan hadapan. Dan kita berdoa untuk mereka mungkin saat ini mereka bergumul dengan COVID-19. Dan mungkin ada juga di antara kita yang kehilangan pekerjaan atau terkesan dengan COVID-19 ini. Jadi mari kita berdoa bersama-sama. Kita istiarkan bahwa Tuhan berkuasa di dalam hidup kita. Dan kita juga berdoa bagi jemaat kita yang sakit pada saat ini. Ya seperti Ibu Delita Rombe, Ibu Agus Tebong, Ibu Yohana Dale, Ibu Ludia Limbong, Encik Sim, Ibu Sarlota dan suaminya. Ataupun jika di kalangan jemaat yang Anda ketahui yang sakit saat ini, marilah kita bersama-sama berdoa bagi mereka. Mari kita berdoa. Bapa di surga, kami percaya Tuhan bahwa Engkau hadir bersama dengan kami. Engkau menyertai setiap kami. Dan kami percaya Tuhan bahwa Engkau juga adalah sumber pertolongan bagi setiap kami Tuhan. Bapa, saat ini kami menyerahkan setiap keluarga kami ke dalam tangan-Mu. Biarlah Tuhan Engkau terus menjaga, memelihara setiap kami. Saat kami keluar bekerja Tuhan, Engkau menyertai dan Engkau melindungi Tuhan. Dan setiap sesuatu yang kami lakukan Tuhan, Engkau tolong setiap kami. Bapa, kami berdoa dan kami serahkan juga bagi setiap barisan hadapan. Engkau lindungi, menyertai setiap mereka. Dan kami percaya Tuhan, biarlah kekuatan yang mereka peroleh datang daripada Engkau Tuhan. Dan juga hikmat datang daripada Engkau Tuhan. Kami berdoa biarlah Tuhan Engkau melindungi mereka. Dan juga Engkau Tuhan memakai mereka di dalam setiap tugas yang telah mereka diberikan. Dan biarlah mereka lakukannya dengan penuh tanggung jawab dan juga penyertaan Tuhan. Bapa, kami berdoa, kami menyerahkan juga bagi setiap mereka yang saat ini dijangkiti COVID-19. Tuhan, Engkau pulihkan mereka, Engkau sembuhkan mereka Tuhan, Engkau jamah. Dan saat ini Tuhan, biarlah di dalamnya mereka merasakan pemulihan di dalam tubuh mereka. Dan kekuatan Engkau berikan kepada mereka Tuhan. Bapa, kami berdoa, kami serahkan juga kepada keluarga-keluarga yang lain Tuhan. Berikan mereka damai sejahtera. Dan biarlah Tuhan mereka merasakan bahwa Engkau hadir dalam kehidupan mereka. Mereka merasakan damai daripada Engkau. Melindungi, memelihara dan menjaga setiap mereka. Kami tidak lupa berdoa bagi setiap jemaat kami yang saat ini bergumul dengan penyakit Tuhan. Kami berdoa Engkau sendiri mengetahui setiap kelemahan mereka. Dan kami percaya Tuhan biarlah Engkau juga memulihkan mereka, menyembuhkan mereka. Engkau angkat setiap sakit penyakit keluar pada tubuh mereka. Dan biarlah Tuhan mereka mengalami kuasa penyembuhan daripada Allah. Bapa, kami berdoa biarlah Engkau terus beserta dan juga Engkau terus memimpin setiap kami. Karena kami percaya Engkau Tuhan akan melindungi, Engkau juga Tuhan yang akan menyertai setiap kami. Bahkan Engkau juga Tuhan yang memampukan kami melalui setiap cabaran dan juga cobaan di dalam kehidupan kami. Terima kasih Bapa. Kami bersyukur dan kami serahkan semua ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.
Mari jemaat Tuhan, kita siapkan hati untuk mendengarkan firman Tuhan. Dengan ini saya mempersilahkan Reverend Chong Taoyong untuk menyampaikan firman Tuhan. Dipersilakan. Selamat pagi, Shalom. Saya gembira dapat berkongsi firman pada pagi ini dengan saudara dan saudari. Pagi ini kami akan berkongsi daripada Efesus pasal yang pertama, ayat yang pertama sehingga ayat yang kedua, mengenai kepentingan identiti dalam konteks masyarakat yang beriman. Sebelum itu marilah kita berdoa. Bapa Tuhan, kami bersyukur kerana Engkau-lah Tuhan yang menyayangi setiap yang menyembah-Mu. Biarlah Engkau pada pagi ini membawa kami lebih dekat dengan-Mu. Biarlah firman-Mu membina setiap yang mendengarnya. Biarlah firman-Mu akan mencabar hati kami. Kami berdoa agar perkataan yang keluar daripada mulut hamba-Mu dan juga renungan hati kami bersama akan memuliakan nama-Mu yang besar itu. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Rasul Paulus menulis kepada jemaah di Efesus. Dia berkata dalam pasal yang pertama, ayat yang pertama sehingga ayat kedua. Dia berkata, dari Paulus, Rasul Kristus Yesus oleh kehendak Allah, kepada orang-orang kudus di Efesus, orang-orang percaya dalam Yesus Kristus. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Bila kita memikirkan tentang identiti kita sebagai orang yang percaya Yesus Kristus, kadang-kala kita dengan begitu senang saja mengatakan identiti kita adalah dalam Yesus Kristus. Tetapi sememangnya kita belum tanya, kalau kita katakan identiti kita pribadi adalah dalam Yesus Kristus, sebenarnya apakah implikasinya? Apakah artinya? Kita mengatakan identiti kita adalah dalam Yesus Kristus. Seperti juga Paulus, dia berkata, dari Paulus, Rasul Yesus Kristus. Karena kalau kita fikir juga, kita juga mengatakan kalau kita namanya Paulus, kita kata dari Paulus, orang yang percaya Yesus Kristus. Yaitu identiti kita adalah dalam Kristus. Tetapi apakah implikasinya? Saya ingin mencarankan, bila Paulus menulis surat ini kepada gereja di Efesus, sebenarnya dia juga boleh mengenali dirinya dengan mengatakan bahwa dia Paulus memberita Injil baik. Ataupun dia boleh juga mengatakan bahwa dia adalah Paulus yang membuat kemah. Sebab daripada Alkitab kita tahu Paulus selain daripada memberitakan Injil, dia juga mencari wang dengan membuat kemah sebagai punca hidupnya. Tetapi dalam konteks ini, dia memilih perkataan rasul. Dia menekan bahawa dia adalah rasul daripada Yesus Kristus. Mengapa dia buat begitu? Sebab dia mengenal dirinya dengan identiti yang mempunyai tujuan. Apakah tujuannya dalam menulis dirinya memanggil dirinya sebagai rasul? Sebab dia mau menulis surat kepada orang yang percaya di Efesus. Dan dalam surat itu, dia mau menekan tentang bagaimana mereka mau patut hidup sebagai orang yang percaya Yesus Kristus. Dalam konteks itu, dia mengajar mereka bagaimana hidup sebagai orang yang percaya Yesus Kristus. Maka dia mesti mempunyai authority daripada Tuhan. Maka dia mengatakan bahwa dia adalah rasul daripada Yesus Kristus. Yaitu dia mengenal dirinya dengan identiti yang penuh dengan tujuan. Kita semua juga adalah orang yang punya identiti ya. Berbagai identiti sebenarnya. Kita mungkin ada yang identitinya kita semua adalah anak kepada ibu bapa. Kita juga mungkin adalah di identiti sebagai pekerja. Ada juga identiti sebagai majikan. Tapi untuk mempunyai identiti yang mempunyai maksud yang ataupun bertujuan dalam konteks
kita yang percaya Yesus Kristus, saya mencadangkan ada dua hal. Yang pertama adalah kita mesti mempunyai identiti yang bertujuan sebagai pemimpin. Khasnya dalam peringkat masa dalam waktu ini, kita perlu ada pemimpin yang penuh dengan tujuan di dalam 3 segi. Yaitu yang pertama di dalam gereja, yang kedua dalam keluarga kita, dan yang ketiga dalam community kita ataupun dalam masyarakat kita. Di dalam gereja kita perlu mempunyai pemimpin yang bertujuan, yang identiti yang bertujuan. Iaitu berarti kalau kita adalah pemimpin kelompok sel, kita tidak boleh fikir, ini tanggungjawab sudah diberikan kepada saya, maka tiap-tiap hari Jumaat saya pergi ke kelompok sel, pimpin lagu, pimpin doa, itulah saya buat. Tapi di sebalik itu, sangat penting kita mesti mau tahu itu bukan semuanya. Lebih penting daripada itu, apakah tujuan kita menjadi pemimpin dalam kelompok sel itu? Tujuan kita ialah membawa lebih ramai orang untuk percaya Yesus Kristus dan juga membina mereka yang dalam kelompok sel kita lebih matang dalam kerohanian mereka. Di dalam keluarga juga, kita perlu mempunyai ibu bapa yang mengambil kepimpinan yang bertujuan ini. Kadang-kadang di sekolah, saya diberitahu oleh mereka yang ngajar di sekolah, kadang-kadang ibu bapa datang mencari cikgu dan berbincang tentang anak mereka. Mereka kata, anak lelaki saya ni susah. Dia ada masalah dengan handphonenya. Dia mati-mati, dia main handphone sampai dari pagi sampai malam. Dan cikgu katakan kepada ibu bapa, itu perkara yang kecil saja. Ambil handphonenya, jangan bagi handphonenya. Tapi ibu bapa kata kepada cikgu, kata, tidak boleh. Kalau kami ambil handphonenya, dia kata dia akan mati. Ini keadaan yang di mana ibu bapa sudah kehilangan tujuan mereka sebagai ibu bapa. Hilang fungsi mereka sebagai ibu bapa. Jadi dalam setiap keluarga, kita perlu khasnya dalam gereja, dalam community beriman kita. Kita perlukan dalam keluarga kita, ibu bapa mengambil perangan mereka dan juga identiti mereka sebagai pemimpin yang bertujuan. Begitu juga dalam community kita. Dalam community kita khasnya dalam waktu ini, kita khasnya mereka yang ada pelibatan dalam community kita sebagai pemimpin dalam community. Kita perlu mengambil kepimpinan yang bertujuan. Kita perlu dalam hidup kita mempunyai impak kepada community kita. Jangan sebab masa ini yang rumit ini kita undurkan diri kita daripada melibatkan diri dalam masyarakat kita. Maka setiap kita mesti mempunyai identiti yang bertujuan. Hal yang kedua ialah identiti kita dalam Yesus Kristus mestilah identiti yang bertanggung jawab. Identiti yang bertanggung jawab kepada Tuhan. Paulus mengatakan bahawa dia adalah rasul Yesus Kristus oleh kehendak Allah. Kita juga adalah orang yang percaya Yesus Kristus mengikut kehendak Allah. Maka kita mempunyai tanggungjawab untuk dalam setiap yang kita buat untuk bertanggungjawab kepada Allah. Dua perkara yang saya ingin berkongsi di sini tentang apakah yang harus kita tanggungjawab kepada Tuhan dalam masa ini, dalam zaman ini. Saya percaya dua perkara saya ingin mencarankan. Yang pertama ialah bagaimana kita menggunakan masa kita. Khasnya pada waktu ini, di mana kebanyakan daripada kami ada terlalu banyak masa dalam tangan kita. Sebab
Kita yang kerja di office sekarang hanya boleh ada 30% orang. Jadi 70% orang tinggal di rumah. Kadang-kadang waktu kita tinggal di rumah itu kita mempunyai terlalu banyak masa. Adakah masa yang kita gunakan, yaitu masa lapang ataupun extra time itu, yang kita gunakan itu memuliakan nama Tuhan? Ataupun kita menggunakan masa itu hanya untuk melayari YouTube, melayari program-program YouTube yang tidak membina kerohanian kita, tidak membina hidup kita. Maka kita perlu memeriksa hidup kita, bagaimanakah kita menggunakan masa kita. Adakah kegunaan masa kita itu bertanggung jawab kepada Tuhan? Hal yang kedua adalah tentang apa yang kita punya, yaitu harta kita. Apa yang telah diberikan oleh Tuhan. Adakah kita menggunakan apa yang diberikan oleh Tuhan untuk membina orang lain dan juga untuk menolong orang lain? Adakah kita menggunakan kepandaian kita untuk memasak, untuk memberkati jiran kita? Apakah yang ada dalam tangan kita? Adakah kita menggunakan yang ada dalam tangan kita dalam corak yang bertanggung jawab kepada Tuhan? Dari itu kita beralih kepada masyarakat kita. Kita perlu mengenali masyarakat kita yang beriman ini. Paulus mengatakan dalam ayat yang pertama ini, dia berkata kepada orang-orang kudus di Efesus, orang-orang percaya dalam Yesus Kristus. Sebagai orang yang percaya Yesus Kristus ataupun sebagai community yang percaya Yesus Kristus, yang mempunyai tanda-tanda saudara-saudara yang seiman dalam Kristus. Tanda yang pertama yaitu kita ini adalah orang yang kudus. Orang yang kudus ya. Apa arti orang yang kudus ini? Kudus sememangnya berarti orang yang telah diselamatkan dan disucikan oleh darah Yesus Kristus. Tapi selain daripada itu, sebagai orang yang disucikan oleh Yesus Kristus juga bermaksud orang yang diasingkan untuk maksud Tuhan. Tapi apakah implikasi ini? Saya ingin memberikan, kadang-kala kita fikir ini orang kudus, ini adalah definisi yang besar, yaitu tentang hal-hal yang besar saja. Tetapi sebenarnya tentang kita ini sebagai orang kudus ini sebenarnya adalah tentang hal-hal setiap hari. Contohnya, bila dalam kehidupan seharian kita, khasnya pada waktu ini, setiap hari dalam handphone kita menerima ratusan WhatsApp. Kita tahu ada WhatsApp yang kita terima itu adalah berita palsu. Kita juga terima kadang-kala dalam WhatsApp hal-hal yang kita kurang pasti sama ada palsu atau tidak palsu. Kadang-kadang kita menerima hal-hal dalam WhatsApp yang kita tahu adalah yang tidak memuliakan nama Tuhan. Adakah dalam keadaan itu, setiap kali kita membaca WhatsApp kita, melihat message dalam WhatsApp kita, adakah kita membuat keputusan? Ya, hal-hal yang tidak benar, hal-hal yang kita tahu yang kita kurang pasti sama ada benarkah tidak benar, hal-hal yang kita tahu tidak memuliakan nama Tuhan, itu kita tidak akan forward kepada kawan-kawan kita. Kita hidup dalam budaya di mana setiap hal yang kita terima, kita forward kepada kawan kita. Kita tidak kiralah sama ada dia bagus ke tidak bagus, kita forward saja. Tetapi saya ingin mencanangkan sebagai orang yang kudus dalam Yesus Kristus, orang yang diasingkan dalam keputusan Yesus Kristus, kita mesti membuat keputusan untuk kebenaran, untuk membina. Maka dalam hal-hal seharian seperti itu, kita mesti membuat keputusan yang betul.
Paulus seterusnya mengatakan bahawa mereka adalah orang-orang yang percaya dalam Yesus Kristus. Percaya dalam perkataan originnya adalah tentang faith in Jesus Christ ataupun iman mereka dalam Yesus Kristus. Iman kita ataupun kepercayaan kita kepada Yesus Kristus adalah satu kekuatan dalam masyarakat beriman kita. Definisi kepercayaan ataupun iman ini memang pelbagai. Tetapi dua hal saya ingin cadangkan untuk menekan. Yang pertama ialah yaitu iman untuk menggunakan apa yang Tuhan telah berikan kepada kita. Karunia yang telah diberikan oleh Tuhan kepada kita. Apakah yang kita dengar daripada Tuhan yang harus kita buat? Apakah kita menggunakan karunia untuk memuliakan nama Tuhan? Kekuatan dalam masyarakat adalah bila kita hidup dengan iman dalam Yesus Kristus. Maka perkara yang pertama ialah tentang bagaimana kita menggunakan karunia yang telah diberikan oleh Tuhan Yesus Kristus. Hal yang kedua ialah iman juga berarti kitalah orang yang sanggup mendengar Tuhan dan mentaati Dia. Adakah kita orang yang sanggup mendengar dan taat kepada Tuhan? Daniel taat kepada Tuhan. Dia mendengar Tuhan. Dia beriman kepada Tuhan. Sehingga bila dia dibuang ke dalam tempat yang ada singa tidak mencederakan dia. Tuhan menyelamatkan dia. Dalam hidup kita juga, kadang-kadang Tuhan memanggil kita untuk melakukan sesuatu. Maka kita perlu dengar, apakah Tuhan ada memanggil kita pada hari ini untuk menelpon seorang yang lain, untuk menggalakkan dia, untuk membina dia. Adakah Tuhan memanggil kita untuk membuat satu kek untuk hantar ke jiran kita supaya memberkati dia? Kekuatan masyarakat yang boleh memberikan impak kepada masyarakat di luar adalah masyarakat yang sanggup hidup dengan iman, dengan kepercayaan kepada Yesus Kristus. Seterusnya, dalam ayat yang kedua, Paulus mengatakan, kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah, Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Dalam ayat ini seperti ayat yang sebenarnya biasa saja. Kita fikir dalam tulisan seperti begini, memanglah dia akan memberikan berkat yang begitu. Tapi sebetulnya kalau kita fikirkan dengan mendalam keadaan Paulus pada waktu itu, sebenarnya Paulus adalah dalam keadaan yang susah waktu dia menulis surat ini kepada gereja di Efesus. Dia sedang dipenjarakan. Kita tahu ni daripada pasal yang ke-6 ayat ke-20. Bila dia mengatakan dia dipenjarakan. Dia dalam keadaan yang sebenarnya kurang menyenangkan. Tetapi dia membuat keputusan. Sebab untuk memberkati adalah satu pilihan. Ya, untuk memberkati adalah satu pilihan. Kita semua perlu memilih, membuat keputusan untuk memilih, barulah kita boleh memberikan berkat. Hari ini kalau kita ingin memberkati jiran kita, kita perlu membuat pilihan itu untuk memberkati dia. Maka saya ingin mencadangkan kepada kita, waktu Paulus menulis ini, dia sebenarnya membuat satu pilihan untuk memberkati mereka yang menerima surat ini. Sungguh pun dia sendiri dalam keadaan yang susah. Cabaran kepada kita semua adalah dalam keadaan yang kita sedang mengalami ini. Adakah kita sanggup membuat keputusan untuk memberkati
orang lain. Kalaupun kita dalam keadaan yang kurang menyenangkan. Seterusnya, bukan saja Paulus membuat keputusan, membuat pilihan untuk memberkati, tetapi dia memilih untuk membangunkan. Dalam keadaan yang susah itu, dia bukan saja menulis ayat untuk memberkati mereka, tetapi dia menulis satu surat yang panjang untuk mengajar mereka bagaimana harus mereka hidup sebagai orang yang percaya Yesus Kristus. Dia dalam surat itu membangunkan kerohanian mereka yang di Efesus. Sememangnya surat yang telah ditulis lebih kurang 2000 tahun yang lalu ini, sampai hari ini, membangunkan mereka yang percaya Yesus Kristus, termasuklah saudara dan saudari dan juga saya pada pagi ini, melalui surat yang ditulis oleh Paulus kepada mereka yang percaya Yesus Kristus di Efesus, telah membenakan kami juga. Maka saya ingin mencabar setiap kita bahwa dalam kehidupan kerohanian kita mesti membuat keputusan untuk membangunkan mereka yang berada bersama dengan kami. Saya tahu pada waktu ini ataupun peringkat waktu ini adalah satu peringkat yang sangat rumit. Saya faham. Tapi dalam kerumitan itu, adakah kami semua sanggup hidup sebagai orang yang mempunyai identiti dalam Yesus Kristus? Sebab mereka yang mempunyai identiti dalam Yesus Kristus adalah orang yang akan memberikan impak kepada masyarakat yang ada di antara kita. Ada seorang pastor di Amerika, dia mengatakan bahwa pengharapan dunia itu adalah tergantung kepada gereja setempat. Siapakah gereja setempat dalam konteks ini? Gereja setempat adalah gereja St. Patrick. Maka kita sebagai anggota gereja St. Patrick mestilah mengambil penting tentang identiti kita dalam Yesus Kristus, supaya bila kita hidup dengan beriman dan melakukan apa yang Tuhan maukan dalam hidup kami, dalam apa yang kita lakukan akan membina dan juga membangunkan bukan saja mereka yang beriman, tetapi juga masyarakat yang berada bersama dengan kami. Mari kita berdoa. Bapa Tuhan, kami bersyukur kerana Engkaulah Tuhan yang menyayangi kami. Biarlah Engkau sendiri yang berfirman kepada setiap kita pada pagi ini. Biarlah firman-Mu mencabar hati kami. Biarlah firman-Mu menerangkan hidup kami, supaya hidup kami akan memberikan kesan kepada mereka yang hidup di antara kami. Biarlah firman-Mu membina kerohanian kami, supaya kami lebih dekat dengan Engkau. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Hari ini ku rasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandengan tangan dalam
dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Katakan bersama. Kau saudaraku dan kau sahabatku, tiada yang dapat memisahkan kita. Oh, oh. Kau saudaraku dan kau sahabatku, tiada yang dapat memisahkan kita. Hari ini ku rasa bahagia berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Katakan, bergandingan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau saudaraku dan kau sahabatku, tiada yang dapat memisahkan kita. Oh, oh. Kau saudaraku dan kau sahabatku, tiada yang dapat memisahkan kita. Katakan sekali lagi. Kau saudaraku dan kau sahabatku, tiada yang dapat memisahkan kita. Oh, oh. Kau saudaraku dan kau sahabatku, tiada yang dapat memisahkan kita. Tiada yang dapat memisahkan kita. Tiada yang dapat memisahkan kita. Marilah kita menerima berkat Tuhan. Sentosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memelihara hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus, beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Pergilah dengan damai sejahtera dan layanilah Tuhan. Dalam nama Kristus. Amin. Haleluya. Kesukaan bagi dunia, Tuhan sudah datang. Beri hatimu kepadanya. Nyanyi sekalian alam, nyanyi sekalian alam, nyanyi, nyanyi sekalian alam.
ajaiblah kasih-Nya, ajaiblah kasih-Nya, ajaib, ajaiblah kasih-Nya, ajaib, ajaiblah kasih-Nya, ajaib, ajaiblah kasih-Nya. Haleluya, haleluya. Tuhan memberkati.